Destriksion bann pies a konviksion, savedir exhibit de lane 2019. Alor, azordi, nou pe detrir, right, bann ladrog tel ke bann plan kanabis, plan gandia, ladrog sintetik, bann lagrin plan gandia, eroin e bann konprime. Alor, lavaler ki nou pe detrir azordi, li anviron 121 628 000 roupi. Touzour, sa bann ladrog ki nou pe detrir la, se bann ladrog, par exanp, bann pie gandia la, se bann ki nou derasine lor bann falez, lor montagn, kot pena akse. Lerla, ariv enn sertin tan, nou trouve pena akse, pa pou gagn akse, lerla nou detrir. Ena bann ladrog ki nou pe detrir, kot ena akize, me akize la, li finn desede. Lerla, lor linstriksion DPP, direkter de pourswit piblik, lerla, nou detrir sa bann ladrog. Good. OB 2976 parcelles, IR 2037, FSL 4786. Next. Zot pa pe brile la. Me tou pe ale, lafime la.